Nisoenggipa aro knaswenggipa sakanti sakprakon da·salni skanggipa koborrangona rimchaksoa. Pringni bako an·ching adita koborrangko kan·dik kan·dike knaerangtaina. Ganol unbaksanaba Umi chibimako chilchakna gita gong crore 344ko koros ka·gen inenba a·dokni Chief Minister parakaniko dakangaha. Meghalaya a·dokni mongsonggipa chiring dilgni chong·motan Garo Hills-ni Ganol aro uandake East Khasi Hills a·jani ning·o donggipa Umi chibimako chibisikrangko chilchakna man·na gita a·dok sorkari gong crore 344ko chamat man·aha inenba batanggipa mija Sombar salni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma Assembly-o aganangaha ine parakataha. Assembly-ni budget season-o sing·anirangna aganchakanirangko on·angeon ia project-ko re·anggipa antio a·bachengataha ine Sangma parakataha. Meghalaya sorkariba State Water Policy-ko ra·gachenggipa sorkarirangoni dolsa ong·aha inenba janapatangenba a·doko chiring chibisikrangko ripingna gita dingtang dingtang dakgipa project-rangko a·dok sorkari ra·gatataha inenba ua aganangaha. North Eastern Space Application Centre baksa nangrime kamko ka·gipa a·dokrangoni Meghalaya a·dokba damsa ong·a aro ia sorkari dam 50,000 chibisikrangko wa·reng salmanaha inenba ua agananiko dakangaha. Meghalaya a·doko chiringrangko chimonge rakkina gita dam 400 ba 500na baten chi pokrirangko rikna sorkari kam ka·engaha inenba janapatangengon china neng·nikanirangko namatna gita sorkari joton ka·enga, indiba climate change ba ding·a sinanirang batroroengahani a·selan kamrangko ka·anio neng·nikanirangko man·enga inenba Chief Minister agananiko dakangaha ine parakataha. Meghalaya Games-ni somoio be·enna namgijagipa cha·anirangko on·a inako Sports Minister jegalaniko dakangaha. Batanggipa salni bako Turao ong·atanggipa Meghalaya Games-o bak ra·giparangna junk food ba be·enna namgijagipa cha·ani ringanirangko on·a dongja inenba batanggipa mija Sombar salni bako Meghalaya a·dokni Sports aro Youth Affair Minister Syakhlier Warjri talatanirangko on·angenba Assembly-ni budget season-o Nongkremni Voice of the People Party, VPP-ni MLA Ardent Miller Basaiawmoitni sing·anirangna ua aganchakanirangko on·angaha. Meghalaya Games 2024ko a·bachengatani somoio kal·susagiparangna adita cha·ani ringanirangko on·aha aro ua somoio a·songni President-ba mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angahachim inenba Warjri talatanirangkoba on·angaha. Ia somoini bako be·enna namgijagipa cha·ani ringanirangko kal·susagiparangna on·a inenba jangbing bangatgipa manderangni kosako sorkari maming dakgipa ja·kurangko de·jaha inenba Sports Minister a·kange parakatanirangkoba dakangaha ine uiataha. Congress dolni MDC sakgni baksana gitcham MDC saksa NPP-o napangaha ine parakataha. Batanggipa mija Sombar salni bako Mairangni Congress MDC Petskhem Ryntathiang aro unbaksanaba Mawkriah Ward-ni Congress MDC Karnes Sosang baksana Sorani gitcham MDC Donebant Kharwanlang National People Party-o napangaha aro uamangko National People Party-ni President Conrad K Sangma aro National People Party-ni State President Prestone Tynsong rimchaksoanirangko dakangaha ine uiataha. HSLC student saksa skanggipa exam-ni salo ma·sina man·gija ga·ake ja·mano siangaha ine parakataha. Ia obostan Assam a·dokni Darrang district-o HSLC-ni skanggipa exam-ko seani sal chong·motan batanggipa February 16 tariko ong·angaha. Ua exam seani salo ma·sina man·gija ga·ake nom·bokaha. Iani gimin uko gongraken Guwahati Medical College Hospital-ona ra·angenba salgittamna kingking sana bananirangko dakahachim ine nikna gita man·aha. Indake ong·genchim ong·oba rasong gribee ua batanggipa Sonibar attamni bako janggi galaha inenba uiataha. Koborna segatatani gitade ua me·chik bi·san siani chong·mot mamlako da·o name dake uina gita man·kujaenga, ua maini a·sel indake obosta ong·e siangahachim. Koborrango segatatani gitade ua me·chik bi·san Siphajan BJ Girls Higher Secondary School-o napachim aro uan Siphajan minggipa songoni ong·achim inenba nikna gita man·aha. Israel aro uandake Hamas bobildolni Gaza Strip-o dakgrikani salko chananggenchim ong·ode sal 139mang ga·dapengaha ine nikna gita man·soenga. Iani gisepon Gaza Health Ministry-ni matnange parakatani gitade Israelrangara batanggipa konta 24-ni gisepo sak 107 manderangko so·ote galtaiaha inenba Gaza Health Ministry Israelrangko matnangataha. Ia video-ko tariatmiting somaina kingking, batanggipa October 7 tarikoni chanate Gaza Strip-o sak 29,992 manderang so·otako man·siaha. Sak 69,000 manderang da·o saknabeanirangko man·angtokaha inenba koborna segitaniko nikna gita man·soaha. Minggipin ia video-ni bon·kamgipa koborko an·ching joljol knaarangskana. Afghanistan a·songo suri rorong dapenba sak 25 manderang sina gita nangaha, aro sakchet manderang saknatbeanirangko man·tokaha inenba parakataha. Ia a·sel obostan batanggipa Robibar salni bako Eastern Afghanistan, Nuristan minggipa province-o ong·angaha inenba Disaster Management Ministry-ni spokesperson mijal Sombar salni bako aganangaha ine parakataha. Koborna uiatani gitade ia obostan Nuristanni ning·o donggipa Tatin minggipa songo suri rorong dapangaha ine uiataha. Jeon ia songo a·brini suri rorong dapanio nok te·e 20mang nisi galaniko man·aha aro unbaksanaba ia songo sak 25 manderang siaha ine janapataha. Sakchet manderangba saknanirangko man·tokaha inenba koborna segrataha. Pringni kan·dikgipa koborrang iano matchota, ripengrang, nisoanina knasina sakantikon mitela.